Avuxeni maxaka, i kokwana Elda. Ha hela hi coronavirus. Va ri swibedhlele swi tele, tiambulense ti tele, a ta ha tivi na swa ku ti yisa vanhu kwini. A ndo va dokodela, ndo va kokwana khale ka nurse. Se information leyi ni lavaka ku share na n'wehe la, yin'wana yi research-wini hi ti-scientist, yin'wana ndo ti lavela laha na laya tibukwini na ma-social media, na ku yingisela vamakwerhu van'wani lava nga tshama va xaniseka hi mavabyi lawa, swa ku a va titwa va ri njhani na swa ku va pone njhani. Xitsongwatsongwana lexi corona loyi va ri xi nghena hi tinhompfu na milomu, xi famba hi nkolo wa moya, xi ya fika le mahawini le, xi humesa swikhohlola, se swi tlimbetela mahawu lama nga ha koti ku hefemula. Munhu wa kona i pandza hi nhloko, a twa minkolo leyi vava, nhamu leyi, a twa ku hisa, a twa a karhele, a twa muzimba lowu hinkwawo wu vava. Nkarhi wun'wani wo lava ku etlela, loko a dya swi nga pfumeli swakudya. Xifuva lexi tika kumbe a khohlola ku nga humi xikhohlola kumbe xi vava, se a helela hi moya a nga hefemulisi swona. Loko u swi twisa leswi, u nga ha yimayimi, zama ku lava ku pfuneka. U lava dokodela kumbe u lava ambulance kumbe u lava yini, lava ku pfuneka. Loko wa ha yimele sweswo, u nga tshami hi mavoko, pfula mafasitere na tinyangwa swa ku ku nghena moya wa fresh la u nga kona. Stretch-a mavoko lama ya wena ma ya henhla, u koka moya wu nghena le ndzeni mahawini le, u khoma hi count of 4, u tlhe u khoma, se u khohlolela handle, u humesela handle hi ku khohlola. Leswi hi zama ku nghenisa moya a oxygen emahawini, hi tlhela hi khohlola xitsongwatsongwana lexi na moya lowu wa thyaka. U endla sweswo ka hi 10, mpundzu, nhlikani, madyambu, kumbe mpundzu na madyambu. Gandla nyala u chela tipuletini ta yi 4, u veka la makhonweni la ndlwini la ku nun'hwa phunga ra nyala, i poison ya xitsongwatsongwana lexi, yi ta xi dlaya. Haga glish hi xipunu xa munyu, half ya glass ya vinegar ya ku basa na mati ya ku hisa, kambirhi kumbe kanharhu hi siku, swi le ka wena. Loko hi gagulisa leswi, hi zama swa ku ku xitsongwatsongwana lexi fa loko xi ri la nkolweni hi vinegar leyi na munyu. Ehenhleni ka sweswo hi nghena phungula hi Vicks. Loko u nga ri na Vicks, ho tirhisa mati ntsena, u juluka musi lowu wa ku hisa wu nghena la tinhompfini, wu nghena u juluka. Xitsongwatsongwana lexi va ri xa fa loko ku hisa ngopfu. Tshama at least 5 minutes kwala ka phungula. Endla sweswo kambirhi kumbe kanharhu hi siku. Loko u hetile sweswo, murhi wa kona i nyala, ginger na garlic, ho ncakunya chak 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 kanharhu hi siku, mpundzu, nhlikani, madyambu, 5 days. Loko swi nga yantswi, wa swi grate garlic leyi na ginger leyi na nyala, u hlanganisa na xipunu xa turmeric powder, u hlanganisa na swipunu swimbirhi swa vulombe, u chela ka glasi ya mati ya ku hisa, u phuza kanharhu hi siku, mpundzu, nhlikani, madyambu, 5 days. Van'wanyani va tlhela va engetela hi mhlonyana, i xihlahla lexi vakokwana va nga hi siyela xona, va ri xi na ndhuma ka mavabyi lama. Se vamakwerhu, loko se u karhi u twa yantswanyana, qhuveka u exercise, u nga ti stopi ku hefemula, u tlhela u hefemulela handle. I murhi. Vutomi i zamazama vamakwerhu, a hi xereni, a hi swi tivi swa ku hi ta pfuneka kwini. Hi nga fi, hi nga raharahanga. Stay blessed.